pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo and mas dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon tabi, diretso na kita ta 8 minutos na lapwasan alas 4 nin hapon. Bicol Target sa pangarang kan tropa. Ako po si Pio Fernandez. May para follow up man sa satuya tabi usyuso man manungod baga sa uning sa Peñaranda Park June kung ano da ang kuangkan so provincial engineer. Kasubago tabi nakahuron ta na si Engineer Dante Baclao an sa tuyang mabuuton very accommodating na provincial engineer. Taod-taod tabi i-recap ko tabi sa in a nutshell ta kasubago kung da nadangog so full text kan interview kung ano man po ang lado kan provincial engineering office and so mga pigpa-explikar ta taod-taod i-recap ta yan and then an iba pa mga istorya man sa tuyang nakakalap ngunyan. Kasabay ta dyan ang Mega Force Patrol. In fact, ready na si Pading Jimmy na salita sa ito yung chief reporter. Asin ang iba pang mga issues man yato na nagkakakuray ko kitang istorya nasyonal, Buda international tabi lokal. Pero inuton tatulos ang dalagan kan istorya dyan sa luwas. Jimmy na salita on the spot report. Ano daw ang mga nangyayari, kumpadreng Jimmy? Chief Jim, good afternoon. Yes, salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong istorya bago mag-alas 7 nin aga sa aga. September 2, iko-close na antinampo. Palaog sa sentro kan Ginobatan, kung saan haling ligaw na mga bihikulo, diversion to San Rafael na ang gagamiton. Dahil na sinda pwede maglaog digdi sa sentro kan Ginobatan. Kung naling ligaw, gamito nindaan walang tinampo. Tal kumusta suhali ligaspe, isa saraman ang tinampo pala og sentro Ginobatan. Diversion road naman ang agihan San Rafael, tuong parte kan tinampo an sa indang gagamiton tabi pade. Roger. And so ko tinampo going poblasyon sentro Ginobatan dahil ini magagamit dahilan sa selebrasyon kan General Simeon Ola ika-160 birth celebration and ika-29 provincial commemoration ikti sa probinsya ni Albay asinan host municipality kay ni kada taon iyo an banwaan kan Ginobatan ta native lehitimong taga Ginobatan ining si General Simeon Ola. Roger, kumbaga kumpadreng Jimmy, proprietaryong Ginobatenyo. Oo. Oo, ngunyan basta yan na agi, hali kang 3rd district, so patoo baga dyan sa pag-isasanga, dyan sa may tulay, pagbaba mo sa may Bukaf, sarado, alas 7 aga, and hali man Ligaspi, pagkalapos duman sa overpass sa may Morms, sarado man ina sa walang tinampos, talagang konsentrado digdigabo sa diversion, over. Correct, tabi pare. Oho, sige. Matatandaan, parte kan backgrounder, ining si General Simeon Ola, iyo ang ultimong general na nag-surrender kan panahon kan Philippine-American War. Roger. Niyan sinabi ni Ginobatan na Chief of Police, Police Major Art Tagtag, mantang sa mga haling hobilyar, iyo ang medyo makaturo-tristi tabi pare. Yan. Taso mga tinampong General Simeon Ola nangangaragi ang digdi sa Revolution Street connect kan tinampong hali duman sa Bicol University Ginobatan Campus digdi ng gadmap agi an parada tabi pa de. Nako. Maluwas yan digdi hali sa may hali duman sa Bukaf Bicol University Compound, mga ngaragi digdi sa likodan kan Merkado Publiko, then matiko pasiring digdi sa Ginobatan East Elementary School, then matiko digdi sa may hampangan kanarong ni former Mayor Naning Rivera, pasiring na tumbok na duman sa may monumento ni General Simeon Ola. Di pa paano itong susapa hubilyar, over? Ang disposisyon ni Chief of Police Art Tagtag, tabi pa di, at ngunyang pa sana,
at least sa mga nagmamadali sa mga importanteng lakawon, magpaplano na sinakiagihan ta. And adorasyon kan parada, alas 7, matatapos ini mga lampas alas 11 nin aga. Oho. O di an alternatibong agihan ninda, kung importante, paligas pisinda, baya mauraro sinda, luwas palanog, diretso na sentrong Kamalig. Dahil na mababa dyan sa kasentruhan. Dahil na sinda magbabadig din sa sentro. Roger Mauraro. Siring man so pasiring sa Hubilyar, iyo man ang rota. So, Roger. pasiring sa Pilar, halik kang Ligas Pidaraga, o halik ka sa 3rd District, digdig ka na, dumiretso ka ng Kamalig, diretso ka ng Tagaytay, liko ka sa pasiring sa Palanog, duro diretso na yan luwas sa Mauraro, o voltiko ka na pasiring sa Hubilyar. Roger to that. Anyway, mga kuan man na yan, mga konkretado man. Wala na, problema. Okay, sige. So at least nalaladawan na niya to sa satuya mga tagantabay. So may total wala man daan in klase sa aga. Wala man ki opisina. Kaya so yung mga may importanteng lakawon, kung dahil man importanteng lakawon, dahil nang una ang Ginobatan Road, ang General Simeon Ola Road, ang sentro, okupado yan sa aga, gulping mga bisita, so mga miron, so mga maparada tabi pa de. Pati mga dignitaryos. Oho. Buyaon dyan. Okay. Oho. So, yun na yan tabian na advance na informasyon and magreserba na sinda ki advance na oras kung importante yan sa indang lalakawon takon sa oras na nanggad mahalanganin sinda digdi. Dahil na sinda magdalo dago na maglawag digdi sa sentro kan Ginobatan ta. Dahil man sa na sinda papalawagon dahil lang ta na kuha na ini talagang may mga bantay na nakataltag and talagang sisigurohon ini na maging organisado ang dalagan kan aktibidad sa aga digdi sa sentro kan Banoan inin Ginobatan tabi pa de. Roger, kopya ka, kumpadre. O, ang passing review o grandstand grandstand digdi kan tutukawan kan na mga dignitaries o mga opisyalis lokal, mga ahensya kan gobyerno, directors, mga iba-ibang ahensya kan gobyerno, digdi sa mga hampangan ng kan monumento ni General Simeon Ola. Oh, dyan sa may simbahan. Yan. Dyan. Okay, sige. Yan Reno siya an activity. Roger. Ikon kay Mayor Jema Anong Hoko. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, sa impormasyon na iyan na importante huning maraytabi, lalong-lalo na itong sa mga nag-aaragi dyan sa Ginobatan, pasiring sa Tercer Distrito, Manila, Camarines Sur, and vice versa, and sumapasiring man sa Hubilyar na maaraman na po yan na rota de trafiko Thailand ta sa aga, sa saraduhan po ang main road kan Ginobatan in commemoration po sa General Simeon Ola Day. Fiesta official man sa aga tabi bagad yun o di kung mauli ka sa aga isi mo na surota mo. So ining so pa 3rd district dahil problema and so vice versa ta. Tuod na kita dyan nag-agi sa diversion. So pasiring bagad duman sa may tulay, sa may palaog na yan dyan sa Murera, luwas mo na Murera, yan. Okay. Digdi ka maagi sa may panibagong bago bagang terminal kan Ginobatan. Yan. And pasalubong center. Yan. So kuha na yan dyan. Diversion. So pahuvilyar ang medyo hurhalawig. Tamaagi ka mong kuan diretso na kamong hali ka mong hubilyar, pasiring na kamo lusuto na nindo Tagaytay. Yan. Mauraro Ginobatan, Tagaytay, baba na Kamalig. Yan. So hali naman ng 3rd district na mapahubilyar, maobligar ka mong maglusot sa Ginobatan duman sa diversion na ito. And diretso ka mong Kamalig, sakat na ka mong Patagaytay naman. Then diretso na yan pa Mauraro, diretso naman yan Hubilyar. Medyo kawikaw so pa Hubilyar tabi no. And mga kabangang aldaw yan na serado ang sentro pan Ginobatan Albay. May dagdag kitang istorya, alas 7 palan ang serado kan trafiko dyan sa sentro kan Ginobatan. Diyan daw kita kay kumpadreng Alarmario. Alarmario on the spot report. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon tabi, what's happening man? Yes, maray na hapon pade, nagrilipat naman paramihan ras ang mga paratyenda digdi sa Saudan Kantaysan, digdi man sana sa Orenota na parte, sa may crossing to Burabad Pangyawan Road.
dahil i-renovate na pa ang Saudan Kantaysan. Siring sa naipangako kay ito ni dating alkalde, ngunyan Congressman Attorney Pido Garbin Jr., swerte ang Taysan sabi niya dahil parte kan plano, asin binadjeta naman kan sa pagi ka na ko Bicol, ining Saudan dahil kadakol ang gusto man mag-kilapanin pwesto dahil kan mga naguburotoan na mga negosyo kanyan digdi sa Taysan, kulang na ang pwesto sa ditna so Saudan. So kunyan kumpadring Al, nag-i-increase na ang economic activity kan Taysan, ang prueba kayan uyan na Saudan papadakulaon na tagulpin ang konsumidores buda kunyan mga negosyantes na gusto na diyan na magbugta ka negosyo sa mga konsumidores diyan na nagsasauda nagkukunyan ang sur na barangay Taysan is one of the bustling and booming economy kan Legazpi. Inataod sa udang kan Taysan June nagdadakula, so ang pruebas kayan is yun ang kanyan na plano na padakulao na as promised man kan ako Bicol ni Congressman Pido Garbin Jr., Attorney Pido Garbin Jr., na kan siya so alkalde pa kaito na congressman na nariparo yan na ang kunyan ang Taysan kumpadring Al is a bustling economy and kaipuhan ang dakulao na espasyo managad para sa Saudan tagulpi na ang konsumidor buda mga negosyantes dyan na nagkaka-interes. Totoo tabi yan pade. Kaya kung isipon talaga ining Saudan Kantaysan sa dayuto na. Grabe sa mga gilid baga nga ni Kantinampo, maririparo mo, nagtuturugdo ka na si mga manlayla na negosyo. Yun na nga ni dahil sa pagdakula na lalo kan volume and accessible talagang maray. Ining Taysan. Ang mga barangay bagay sa Southern Aros, kadang lang maagi siyempre digdi. Laso iba pang mga bisita na nagparasirin digdi aling sa Daraga, aling sa Sorsogon, vice versa. Kaya nakulo na tabi pa talaga ang interesado na magnegosyo digdi sa lugar na ni. Di sa inasinda sa Pangyawan na, so matuo ka kung halik ka digding Legazpi, so patuo kang Legazpi pa may crossing baga yan. Yes. Sa Urinutan kan crossing, mga siguro mga 10 to 20 meters. So nakula ako bagang Akasya sa tuong parte going to Humapon area. Diyan yan, sa may Akasya. Kaya ako dyan naglilipat sa mga paratyenda. Sa auto na piglimpyahan na. Pig-clearing na. So, Saudan. Ayun na nga na iyan. Ayun na inis. So, sinabi kayo ito ni dating alkalde, Congressman ganyan Garbin, na plano talagang i-renovate ining Saudan Kantaysan. Kaya nakula ko na bagay man na ipig papasalamat ini kan mga negosyante, lalo sa mga residentes Kantaysan and Barangay Council sa Panginot ni Kapitan Ben Rosin, dahil yun naman talaga yan sa mga pangarap ninda na ma-develop ini para makomodar sa iba and na mga negosyante interesado and at the same time siyempre mas maiwas na serbisyo ang may tataw ninda sa mga konsumidores na nagsasaraw digdi sa area ini. Roger Kopya. So ikaw magnalas tabi na dahil naki mga partinda o naman sa may Urinutan digdi sa may tangod ka na Akasya sa may tulay baga. Yaon digdi tabi mahiling giraray sa mga paratyenda ni malaylain na mga sira, so karne and gamos tabi na yaon sa Saudan, yaon na digdi bago ninda paramihan trust na pwesto. Roger. Kaya pa din informasyon, halik sa Taysan area, Alarmario, thank you. Salamat kumpadre Ngal. May istorya hali dyan sa luwag. Mga Armario. dagdag po yan na development yan. Sa kunyan, sa sur na barangay kan Legazpi. Ang pipi mo, ang pipi ko, siya si Papa P. Bicol Target with Pio Fernandez. Iyan. Angel Mustasa. On the Spot Report. Angel, nako naputol, pakiridial tabi Angel mahalat kita ning date na minutis bago kita mag-proceed
sa programa dakol kita may sa national may sa national kita, igwang sa international, igwang sa lokal tabi. God willing makahustuman sa satuyang programa Bicol Target sa tuya yan na magkakaturukar and tawan taning priority itong so pakipaguro niya to kasabago kay Provincial Engineer Dante Baclauta may naghapot man tabi ano. Angel Mustasa on the spot report. Nasa linya si Angel. Angel, what's happening? Good afternoon. Yes, student ka pang barata matapos ang perang taon na nakatenga asin day pigahali ng mga scaffolding sa sarong proyekto karani sa salong ka na barangay Orosite, Legazpi City na nagiging rason kan pagkabutong kan tubig asin mga basura. Nagpahayag na nin commitment ang naipinangaranan na kontraktor kay Mayor Hisham Ismail na ano man ang oras sa Serpio, hahaliunan ninda ang mga scaffolding sa ini panganing makabulos ang tubig. Yan. Iningon niya na sa CEO ang pinagkonfirmar sa District na Dunus kan alkalde kung siin halos true na sana ang nagiging esperaso sang LGU Legazpi sa paagiman kan City Engineering Office na magibuhanin paagi na makabulos ang tubig asin magkaharali sa mga basura na nakakatambak digdi. Dipisel ining marhay dahilan sa nakakaulang itong mga scaffolding na ito na perang taon nang nakatenga digdi maski pa tapos na sa RPO ang proyekto sa lugar. Sa pagkipaghuruntang niya na hapon kay Mayor Ismail, sinabi kini na siring na commitment ng kontraktor nagpahayag na sa iya na ano man ang oras nga ni hahaliw na ini asin nagpromisa man na sinda na ang mamantinir kan paglinig asin pag-aarali kan mga basurang ibubulos digdi dahilan ta napag-araman ta sa RPO na may another project man pala na ining ining day pinangaranan na kontraktor duman karani sa salog kan barangay Orosite. Oh, yan. Di gagabuto na yan ng mga scaffoldings anytime pagkatapos sinda so mamantenir pa kan kalinigan over. Opo, Sir Pio. Oh, sige. Sa ibong kay ni Sir Pio na commitment, sa giraray man na nga po dan si Mayor Ismail sa publiko, partikular na itong sa mga Legazpeños, lalo na itong harani sa mga waterways na pakimantabi, na dahil na nanggad pagpaparap-tarapok ang mga basura sa salog na ini dahil sa nagkakausa ini pagkabara sa drainage, asin sa mga salog na nagiging kausak ang pagbaha sa palibot. Taon ang binilang, Angel? Iyo, Sir Pio, sabi ni Mayor Hisham, pati nga ni Ipo Bagacan na nakahurong ta last time si Engineer Ibo, haliyon na ngayang taon, tapos na ngaya nga ni ngaya sa proyekto ngaya dyan, nata daw ngaya ta, dahi ngaya pigahali sa scaffolding. Malangan ni po ta nagsurat na su City Engineering Office kay ni duman sa DPWH, pero wala nin nagiging kasimbagan sa City Engineering Office. Kung kaya si Mayor Hisham na po ang nakipag-uro, inanap so kontraktor na ito and then nag-positibo man so response sa alkalde, masinda na mismo ang maghaharali po kaiyan. Roger, very good, very good. So yan po, Sir Pio, ang mga dalawang tama pong informasyon hali sa luwas, Angel Mostaza, DCGB. Salamat, Angel, sa istorya. Hali dyan sa Orosite o sa mga taga-Orosite, tabi, good news after so many years namon daghan manggiraray, gagaboton so mga ugsob dyan na scaffoldings na iyon minaserbing ulang sa pag binatama na dyan sa basura, iyon na yan, barado na tabi. Taonan binilang ay nako. Haliw na daakan kontraktor. Well, we have yet to see kung ano man agad ang mangyayari kaan, tibaad koronahan na kaan kontraktor. Pakoronahan an sa indang sinabi. Joshua Bino on the spot report. Joshua Palantabe, no, good afternoon. Sukwan, igwan ng pinag-installer dyan na duman sa stage, pareho ang istruktura kan kunyan. Yan na nagrampahog na bubong sa Peñaranda Park. Joshua? Hello? Oh, hello. Bakong may iguana dyan ni pinag-construir para sa mga aktibidades baga kan sa fiesta kan daraga. So structure kang kunyan kan stage itong sumubong buda so mga pamuste halos identical kan pareho sa nagrampahog dyan sa Peñaranda Park. Oh, don't type man.
O dome type man, anon ko ang kaan, ano an asigurasyon? Bata nagtauran-uran, dahil mapigagad, ano an any information na so kung kaan masiguro man ang structural integrity kayan tabi Joshua? Oo, dahil ko na kaulay pa Serpio sa taga-engineering department kan LGU. Oho. Pero piga hiling-hiling ko man tabi Serpio matarig. Ay, So, set up na stage study Serpio ta. Ini ba sa Peñaranda Park? Mas nakula. Pero we cannot Oho. yet conclude mas maray na makwanta so engineering. Tada Ako tong ko, ako kung ano Kuya Serpio. kuninda kayan kang structural integrity ta pareho ang kon ang design yung retractable baga na roofing. Tama ba? Iyo ang talagang pinagamit sa mga sharing concept yung klase ng aktibidad. Yan, yun ang uso mo yan. Apatong tamanangga so Oho. engineering department so na kamustaan na sitwasyon tabi Serpio Oho. sa pati maray ang turugtugan taod-taod na banggi. Iyo na nga niya na makontatulos yan ki tadyan na banggi na sa okasyon ay kung umuran ng todo-todo. Ano ang asigurasyon kan sa indang na kunyan na konsigir na service provider and yung kung hiniling nindang integrity ka yan baka makahabol lamang ngunyan kung Balikan ko tabi Serpio. tadi pisil pareho ba bakong bahiling mo pareho ang sistema? Oo. Sige tabi Joshua. Yes, taod-taod tabi Serpio. Na ibang detalyes kaya. Anyway, digdi mo na kita sa iba niya itong bareta. Padaba taka. Dahil ibang mumuyahon, kundi ikasana. Ano ito? Padaba taka. Oho. Dahil ibang mumuyahon, kundi ika. Sa madaling sabi, ang pagkamot ko, solo, Mo sana. ano? Tulusik mo sana. Nya. Ginamit mo man na sistema nga Diyos. Pero ang bis mo ang ginamit, Taro sana. Kung sana. Sa maratudan, taro sana. saro sana sa original. I-qualify mo. This is a Senate hearing. You're under oath. Ha? I invoke my right against self-incrimination. Ano kasuwawa builder na Yodimons? Parang ngayon tigapot tunhain sa trabaho mo. Paano ngayang na-incriminate ka? Kaya ginamit mo sa saro sana. Opo. Pero sa original. Parehas. Ang pagkamot ko solo. Solo si mo sana. Oh, yeah. Si Say, ano ang istorya mo nga na birla? Iyan, Serpio, ang linyang posibleng magpakilig sa mga taga-Daraga Albay. Oh. Taod-taod na alas 7 ang banggi. Yan. Dahil lang ta sa opening night kan saron si Manang Town Fiesta Celebration sa Daraga Albay. Duwang sikat na mga musician Yan. ang maabot Serpio sa Daraga Albay para Yes. pakiligon ang mga Daragenyos. Alas 7 ang banggi taod-taod, imbitado kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang publiko, bako sa na mga taga-Daraga, kundi sa mga pagtaraning pang munisipyo na makisumaro sa selebrasyon asin kaugmahan taod-taod na banggi. Yan. Sigun kay Mayor Vic Perete, nag-imbitar ang lokal na gobyerno na kumbaga mataw ng kaugmahan sa mga mapartisipar sa aktibidad. Si Diwata, Yan. bako so Diwata na magayon na taga-tiwi, bako sa parating ng pare. Si Diwata, moda ang sikat ko niya na bandang Nobita. Nobita. Yan. Matibay ang mga love song kay ni Serpio. Iyo. Kaya posibleng kung mapasyaratod, magpasiguro, ikaiba. Natado tayo man ang pinili kan alkalde ade Sunobita. Nakaka-relate garo sa mga love song. Ikaw lang ang iibigin. Ege. Tagtaw diyan tabi sa Pio kaya lauman na actually punta ka sa bago, sinarado na sa porsyon kan T. Perez Street sa may atubangan kan munisipyo. Iyo. Dahilan ka dumanta di Serpio pinagbugtak na temporaryong retractable stage. Yan. Pero ang bulos ka na bihikulo
isip sa obserbasyon asin pahayag sa lokal na gobyerno, Mhm. bagi man gina-resertiyo sa TPRS, pero dahil ka na madiretso duman sa may tangod kan munisipyo, matiko ka na, digdi sa may Arboleda Street, sa may dating Novo, tangod kan Caltex. Mm-mm. Tapos magpuon dyan, two-way naman tabi Serpio, Mhm. ang Regal Street. Mhm. Doon kaya taon-taon, opening night ini, kan selebrasyon, kan kapistahan sa Daraga Albay, in honra sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Porteria, imbitado kan lokal na gobyerno an publiko para sa kaugmahan na mapoon alas 7 an banggi. Yan, okay. Di magayon Yan. yan. Alas 7, ano? Yaw na yan siyempre sa alkalde. Yaon. Mhm. Yan. Ang sabi ang nakuha ko nga sir yung informasyon, ang ma-welcome remark si Vice Mayor Labruiz, mapabot man yung mensahe si Congressman Caloy Loria, Mhm. tapos ang taonin sinyal kan pagpupuon kan selebrasyon kan fiesta Iyo. si Mayor Vic Derete. Yan, oho. Ay, siguro Ah? sana ha. So, yan na, kwanta pareho ni struktura eh. Yung pagka-montar na yan kang kuhan. Parehong-pareho baga, Diyos mo nahilig mo? Paria Sir Pio, Oo. balikan ko Iyo, kanong mo kung... taon-taon kung bago magtapos ang programa, Oo. pakaulitaan na Engineering Department kan Daraga Albay. Simple, masana kung siniguro nila sa structural integrity kanday makaarog yan sa Peñaran na Park Top. Halos pareho ang Okay. design niya. Sige. So yan tabi Sir Pio, ang dagdag mo na niya itong istorya. Dos Wabino. Salamat Diyos, wahali dyan sa daraga. May mga istorya kita taod-taod pero mahanap buhay muna kita tanganing igo kita nin pang bonus bear months na naman baga. June, take it away. Ay day, pala oras kita. Sala kita. Oras Pilipinas. Alas 4:34. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Alas 4 na! Oras na para magtaob, taktak, tuyo at takip para iwas dengue. Itaob ang mga lalagyang maaaring naimbakan ng tubig. Itaktak ang mga ito upang siguraduhing walang naiwang tubig sa loob. Tuyuin ang mga lalagyan gamit ang tuwalya o pamunas, takpan at siguraduhing walang butas ang mga lalagyan ng tubig. Kalinisan ang solusyon dahil pag walang lamok, walang dengue. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya ni Nabalto, Hadjo, asin Bantong, buong Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Salamat tabi June. Dire-diretso kita kang programa. May istorya man si Karen Ala. Hali dyan sa iyang location. Karen Ala on the spot report. Karen, Diyos marhay na hapon. Please go ahead man. Yes, thank you, Tabi Sir P. Basado pa nyo iyan sa nakukumpirmar kang BCGB sa mga magkapirang ahensya
pati na sa mga midbid na Fuerzas Armados na usually nakikisumaro sa siling kaidi kada petsa dos kan Setyembre. Kasusog sa mga ini, dahil man ni na imbitasyon o abiso na ipinababa niya na taon sa mga opisina, pati na sa mga personalidad na may civic military parade na mangyayari para sa kapistahan digdi sa Albay. Kung kaya matuninong sa nasaaga, na bungkaras kan bisperas digdi sa mismong Old Albay District. Asin susog sa nakuha niya itong informasyon, sinabing magkakaigwa na sa namin posisyon sa oras na alas 7 ning pagkabanggi sa kaumawan iyan ni San Gregorio Magno. Iyan tabi Sir Pio ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. Daing parada sa Bisperas dyan sa kapiestahan sa Old Albay District in honra po sa kaaldawan man ni Senyor San Gregorio Magno, ang mahal na patron dyan sa Old Albay District. Bueno, kasubago tabi may nagparaharapot kaya sa tuya. Ngunyan man, so parokyano tama na nagkapera po sa Bicol Target. Kung ano man so pahayag ka na Provincial Engineering's Office, may relasyon dyan sa sa nangyari baga na pagrampahog kaya na bubong, retractable roof dyan sa Peñaranda Park. Nakahurunta si Engineer Dante Baclao exhaustively duman sa programang Tingog kan Banwaan at it's there sa satuyang data bank and sa iyang bosses and the details na pinagpaliwanag niya. Ngunyan sa tuya na sa natabing i-recap po igwa naman baganin pinaluwas na pahayag yung 2nd District Engineering Office and igwa naman na pinagpaluwas na pahayag yung contractor, yung FSCO na nakakontratakan proyektong iyan. Ngunyan, bago ta nakahuron sa Provincial Engineer, si Engineer Dante, nakahuron ni VP Henry ang gobernador. Okay, so ito sa lado po kan gobernador, so pakikipaghuron ni VP Henry, and it was then first confirmed na day pa man iyan na i-turn over. And kan makahuron taman si Provincial Engineer Dante Baclao, na-repeater niyaan saro sa impormasyon na ayan tabi na day pa maning formal na turnover man ang gadkaan yung implementing agency pasiring po sa Provincial Government of Albay. Yan. Kaya for all legal intents and purposes, day pa po dyanin mahiwasan na kunyan na jurisdiction, responsibilidad o ano man na accountability po ang Provincial Government of Albay. Now, paano yan? Expound tatabi. Pinag-confirmar po ni Engineer Dante Baclao kinahuron ta siya bago with the aim na matabangan taan publiko na mas malinaw ang dalagan kan istorya, masabutan ta madalion na bagang ngunyan tabi mag-conclude ang publiko with the presence ngunyan kan social media and taking in consideration po ang character trait tangun yan pwede dilos ubos kan mga Pilipino na we are quick to conclude na most of the time ang conclusion pwede dilos ubos harayo man sa katotohanan or sala. Yan, yao mga sa Facebook, mahiling muna, yao na sa konklusyon na pur dahil na naman sa korupsyon, na dinaya ngaya sa trabaho, nag-kickback ngaya si Une, nag-kickback ngaya si Uto. Now, we are quick to connect and mag-conclude, magpahayag, tabi na manungod sa mga siring na bagay kayan, without, sabi na nga ni, dwelling into the matter deeply. Di bagad yun madali minakurungkulod yaw na sa Facebook. O korupto ngaya. Binulsa ngaya sa budget pa araw kay ni kaya nagrampahog so bubong yan sa stage kan Peñaranda Park. Araw bakan we are very quick to conclude. Madali on lalong-lalo ngunya na mainit baga sa Pilipinas ang mga kontraktor baga tabi John. Conclude na naman sinatulos, kinurupto na naman niya paano, dahil naman niya sinunod so, sabi ta,
we go further. Kaya kinahurun ta si Engineer Dante Baclao, ang provincial engineer. Ta primero, civil engineer siya tabi John. Ikadua, otoridad siya ta provincial engineer tabi. Now, kinonfirmer niya dyan sa interview ta kasubago sa Tingog kan Banwa na dahil pa man iyan tabi, na-turn over talaga. So, yun na nga niyan. For all legal intents and purposes, very limited pa ang accountability and responsibility kan provincial government of Albay. Now, pinagpa-explicar ta ki Engineer Dante Baclao. Sabi ta, sisay, pag-araw ka na may mga infrastructure projects ang gobyerno, sisay ang nagdi-design. Ngaya it is the implementing agency. Okay? Natural, so implementing agency, sumapagibo ang nag-design ka yan. Bako man po yan kagustuhan kan kontraktor na nakakonsigir kan Peñaranda Park na yan. Bako yan kagustuhan ninda. Yan ang sabi ni Engineer Dante Baclao. But, it is the implementing agency ang nagdidisenyo. Sabi ni Engineer Dante Baclao, the only responsibility, amongst the responsibility, kan mag-inibong na lado, between the implementing agency, in which case ining DPWH, Second District Engineering Office, and the contractor respectively is siguruhon na masunod so espesifikasyon kan trabaho. Kung ano ang dapat nagibuhon na trabaho. Duman na tabi, possible na nagka-diferensya yun, tananata. Nahiyaputa, baka kung may error in design. Yan, tabi. Ang sabi ni Engineer Dante Baclao, before pa magkunyan, po ng trabaho, igwanin mga nangyaring konsultasyon, arkitektos, and so mga ininyero, and yung kontraktor. Pero yung nga sunod pagkasurunduan na design. So, baka tabi, sa satuyang using our bare senses, sense of sight, and ano pa man, baka nagkaigwanin error sa design. Tamara nga ni, nagrampahog. Sa simple niya itong pag-interpretar. Ngunyan, ang sabi ni Engineer Dante Baclao, iyan nga ang gigibuhon. Ta in fact nga kasuhapon, naghururo na. Iyon ang sunaba sa tanganing niya na nagluwas sa pagkahapon sa Facebook, na ipinaluwas kan Second District Engineering Office, pero tanang nadangog kasubago kay Engineer Dante Baclao sa Tingog kan Banwa na kasuhapon na hapon, naghururo na po. Representantes kan DPWH, kontraktor, inyenyeros, LGU, naghururo na pigkukonsiderar ang possible redesign. Bako, yan. Ta sabi nga ni Engineer Baclao kasubago kan pakihurun ta, maski ako nga nga mas komportable ako, mas kumpiyansa nga ako na itong so konkreto ang gibuhon dyan na bubong. Iyo sabi ni yaw niyan sa data, kunya to sa data bank. Iyan po tabi. Abita, as a general rule, ano ang sistema? Who has the responsibility ngaya kung igwanin mangyaring rebalaso ng mga arugaan? Sisay ang mananagot. Natural ngaya, day pa man dyan yung paninibagan ang provincial government, dumang pa sa kamot kan kontraktor. Tabi. Pero igo ngayon yung mga kwalifikasyon iyan. Kung igo ngayon yung fortuitous events, pag sinabi tang fortuitous events, ito bagang so daita man piglalao, na talagang daita mapupugulan. Unforeseen events. Yan na minakwa na sana na dahil nga ni napugulan, kaya iyon medyo dahil nalikayan. Pwedeng ma-exempt kanya kaya. Hindi pwede nga yan sa analysis, buda sa pagkukunyan. Pag-aadal, hinaputan nga ni, kumusta sa engineering design? Was there a failure? So mga twerkas kung hilingon ni databi yan. Halat-halaton talang tabi there may be pwedeng iguning tama, duman sa nagpaparuluwas na kan sa indang kunyan na konklusyon sa Facebook, and there may be igwabang po ning sala. But one of the major development is ining yan na nababasa nindo sa Facebook na ngunyan pa sa nanghapong pigluwas, kasubago na iluwas man ni Engineer Dante, naghururo na kaswapon sa manungod sa bagay na yan. So yan po, igwa pa kitang istorya nasyonal, buda international, kung didagay na abuton, sa aga na lang po tabi sa programang Tingog kan Banwa, igwa makitang alas 9, sa kud alas 6:30. Ta akomodaron ta muna, ang report man dyan, hali sa luwas,
kasabay si kumpadreng Joe Marbian duman sa Premier Distrito kan Albay. Joe Marbian on the spot report. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon tabi. Please go ahead na. Salamat pa rin Pio sa dagdag na bareta sa ibong kang organ kan DILG na daing opisina sa gobyerno ngunyan daw sa probinsya kan Albay asin iba pang parte na nasakupan kang orden asin ang pwede sana o ang pigto ang bukas lang iyo itong sa mga opisina na kinakaipuhan sa mga emerhensya arog kang health unit kang CDR o MDRRMO pati naman ang iba pang mga responder bukas iba naman sa orden ini pa din Istorya hali man dyan sa Premier Distrito kan Albay. Okay. Di maray ta nagralaog suyaon dyan ng mga mapasweldo. Kahirak bang kaito managad sa mga job orders. Buday ba pang dapat na masweldohan. So kaya yan. Very good na naglaog po so, sa tesoreria kan siyudad nin Tabaco. Di tabi padignal. An sa imong desisyon dyan, yaon naman si Tatanem sa tuya ng makakaparter yan. Sa pangarang kambilog na tropa, ako po si Pio Fernandez. Good afternoon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang